tener en Venezuela el derecho a rumbear otra vez. Un derecho fundamental que debería constitucionalizarse, el derecho a la rumba. Porque ¿qué somos nosotros si no rumbeamos jueves, viernes, sábado y domingo? No somos nada. Porque ¿qué somos nosotros si no rumbeamos jueves, viernes, sábado y domingo? No somos nada.